Dagiti tugot, iti dana ti biag. Kumusta nga iti ipapan mo iti balay jay adim anak ko? Anya ti madamag? Agpaisugayan ti sayang gusa nga pinanawanan ni bayaw ni ading ko, nanang. Pimanaw dan iti kabit na manipod na duktalan ni Elsie ti aramid nila kay na. Ay uuna yan ti kasya panunot jay bayaw mo. Jay lapagragsakan na ti pinanunot na. Jakman na mo iti deja lalaki, nanang. Anya pa'y kumatisapulan na kan ni ading ko. Kat naggagat lang arudan na tumultulong kan kuha ng altrabaho. Ay, anya nga iti ko na ni Elsie. Anya pa'y ngay. Orag sangit iti dara, awanin ti maaramidan na, nanang. Tawanin nila kay na. Kunak nga rod saan narumbang nga sangitan na ti kasya kita ti lalaki. Awanan bain kan irresponsable. Kaasimot nga rod dagiti kakaanak ka mapinanawan ti amada. Talaga nga'y suda ti kang runaan nga apektado, nanang. Ngaman niya nga rod nga'y. Masapol nga awatan dati kinapudno a pinanawan idan ti amada. Lola, nasayate may kayo. Ay, wala po. Apay, ayan ni nanang mo. Napanitayan ti kumari na di talaod, Lola. At ka numapan na damagan. Kastaya. Kat ni ading mo ngay. At di takaro ba, Lola? Makiay-ayam. Kat, kumusta kayo ngay, apok? Talo kami langan kadananang dito'y balay, Lola. Pimanaw matin ni tatang. Aha. Nay, apay, apok. Ayan ni tatang mo ngay. Nabayagan na sana nagawawid, Lola. Kung ni nanang, simurot ka na iti sa bala babae. Anya? Ay, pudno ka di day tanga ibang pagham, apok. Pudno, Lola. Uray damagan niyo pa'y ni nanang inton madamdama. Ala, umay ka nga rod, apok, taag merienda tayo. Inkaya ban di adem. Adaawit ko at tinapay. O sige, Lola, mabit lang nga ron tayabak na adin ko. Naimbagtasin marungkar kayo, nanang. Wada, tapnopon kak nopod no jay imbaga kanyak ni manong mo. Jay, maipapaniti asawak, nanang? Wen, anak ko. Pudno ka day, apinanawan na kayon ti asawam. Pudno, nanang. Nagriri kami, tanasukalak nga dagayam kabit na. Nupay kasta, nakisaritak kan kwa na nga urnusan mi ti amin. Gapuman laka dagiti ubing. Kat, anya ti kunana, nagbaliw ka de. Kasano nga agbaliw? Kating karkaro na matanang. Kaslaawan na pasamak, taintultuloy na matlaang ti sigod nga ramid na. Nakarkaro pa'y ket di Pagamuan ta saan mo tan anagaw-awid. Kat, dapanan nagaruden nga Damag ko asimurot kanon iti kabit na. Day tatimbaga ti katrabahuan na. Ay, oo na imatan nila kay mo. Anya nga ti maaramid, nanang, no day jay ti kayat na. Kasano kayo nga rudan kadagiti ubeng? Napan ko kinasarita jay kumarek, nanang. Nagpaisar ka kiti trabaho, tapno mabiyag ko dagiti anak ko. Ay, nasaya at day taan na panunot mo, anak ko. Di ka pa idagal iti napasamak. Ikali ka gumamkit di ti amin.
tapno mabiyag mo dagiti dua nga anak mo. Kaasimot di adim Abner. Talaga gayam asaanan ang nagpakpakita pa ijay nalaig nga asawa na. Duldog kiti da dya lalaki ananang. Di nala pinanunutan dagita anak na. Sabi agad adaldan. Da itangarod ti parikot ita dya adim. No kasano ang mapagadal na dagiti anak na. Isu nga agbirbiro kiti trabaho na. Asino nga rodon ti mga sikaso ka dagiti anak na nagtrabaho ako nayo. Diyak ang mua anak ko. Panunutan na to siguro Into na dan masarakan na trabaho na. Sapay jakmat makatulong. Tapag gusto lang mo ti matmat gadak para kada tayo iti pamilya. Dakkel ti kaasi ti Diyos anak ko. Malasatan tumutla ni Elsie day taapan nubok adimteng kadakwada. Daksang gasat ti kabsat ko, tababaero tinakiasawaan naman ng Emmy. No pa'y kasta, si dadaan la tamang pakawan iti asawa na, tapno maurnos laang ti pamilyada. Ngem supadi tinapasamak, tasimurot lakat nga rudan ti asawa na iti sabali a babae. Tinagbalin a parikot ti kabsat ko ita, ket no kasano a mabiyag na dagiti dua nga anak na. Kaya't kumatatulungan manang, ngam apaghusto laeng ti masapsapulak para iti pamilya, ken iti inak nga adda iti poder ko. Ingka gumaan nga rod ti kabsat ko tinagsapol iti trabaho na, agingga iti naaddaan iti kontak iti sigud agayem na, nga agtrab-trabahon ijay Hong Kong. Nanang, marigata na kagsapol iti trabaho ang mabalin ko apang biyag kadagiti anak ko. Sa anak mat ngamin anak katurpos, isodyak makasapol iti nasaya at trabaho. Ay kat kasano nga roden gay anak ko. Uray kasano ti ayat ni manong mo amang tulong ken ka. Saan mo tunay adakkel ti sweldo na iti pagtrab-trabahuan na. Maawatak nanang, isodyak mat kayat ti dumawat iti tulong ken ni manong. Iso lang nga rodon ti mangbibiyang kada kayo. Sakit adamot ten bukod na pamilya. Agyaman na hakta maawatam di kabsat mo, anak ko. Agabrodak sa laangan, nanang. Ha? Adya ngay atrabaho ti sir kami jay. Sumra ka domestic helper, nanang. Ay, saan aya delikado ti kasta trabaho? Ang mga nuna uyong mo ti agbalin nga amom. Dakkel ti kaasi ti Diyos, nanang. Saan na ka makaurnong no dituyak nga agtrabaho? Jakmat kahit nga agsardang na agadal dagiti anak ko. Ay kat kasanon ngay dagiti ubeng no panawam ida. Iso daytan di pa kasapulak iti tulong ni manong, nanang. Isa masapul ang makasaritak pa'y nga umuna, sakbay nga agaplayak nga agabrod. Naimbang man ta
din magas ka dito balay ading. Anya ngay, kumusta kan? Nasaya at matmanong. Masapol nga agbalinak anatibker para kadagiti anak ko. Rumbang laan. Awan sir, bidya asawam. Tinalikodan na ta obligasyon na kada kayo a pamilya na. Manong, Agkat, kumusta nga iti panagsapsapol mo iti trabaho? narigat tagsapol iti nasaya at trabaho diti pagilyan tayo, Manong. No muna tadyak mo't nga rod nakaturpos. Anya nga ron ti plano mita? Iso nga rod nga imayak diti balayo, Manong. Kayat ko ti agapla iti Hong Kong. Ngam, problema ti mangbantay kadagiti anak ko, no kas pangarigan mapagasata na. Kat, anya ti kayat mo mapasamak, ading. Mabaling nga ta nga, agyan pa'y laang ni nanang iti balay, Manong. Tapno adan to kadwa dagiti ubing. Kan no matuloyak. Kayat ko asika ti pagipatulodak iti kwarta para kadakwada. Kat si kanton ti makaamo. Jakmot kahit na istorbon ni Ipag. Taamok ama kumikom ang mga asikaso kadagiti anak yo. Kahit sige ano, iso ta mo makasulbar iti parikot mo, ading ko. Tano may papaniti day ta abanag. Makatulong ak. Ngam no may papanan iti pinansyal. Awan ti may tulong ko ta amom mati kasasaad mi. Maawatak, Manong. Uray sakto mo't ti makamo ka ni nanang. Tapno isupay amaksay apang panunutam. Alang Rodelsi, ading. Oray no day taman lati may tulong ko kun ka. Agyamanak, Manong. Ikagumaak ti makapan iji Hong Kong para kadagiti anak ko. Anya nga iti nagsaritaan nyo iti Adem, anak ko. Agabrot ka na nanang. Kat impakada na kanya kanong mabalin. Kadwaan nyo kanupay lang dagita apu ko yung balay da. No, kas pangarigan mapagasata na makapan. Anya ti makunayaw? Ay katwad na anak ko. No iso ti makapalagan ni Adem. Kaasimot. Wan nga rod nanang. Naimbag at apursigido ang mapanagtrabaho yung balasiw tao. Pampanunutan na nga min dagiti kakaanak kam anak ko. Sapay ang padadan nga agad-adal. Kayat na nga isaganaan iti nasaya at amasakbayan dagiti anak na. Kat tulungan tayo ananang. Oray ti kastuman lang nga wagas. Sana balit at dakmat lang ita sidag. Huwag anak ko. Sapay ko mga road tamapagasatan. Tapno marugyan nan amabaliwan ti biyagda nga agiina. Ni Elsie mo ito umawawag. Hello, Elsie. Hello, Manong. Kumusta kayo? Danana nga, ikan dagiti ubing. Nasaya at na mo, tading. Kaya't sika, kumusta mo ti trabaho dita? Ang mga mabambannog ka mo ti kastaunay, kaya't mabaybay amon ti bagim. Okay, aklaan dito'y Manong. Uray na rigat ti trabaho. Ti importante, nasingpat dagiti amo. Nasaya at nga rado kasta. Manong, agi patuludak manan iti kwarta. Makaamukan agumatang kadagiti kasapulan dananang dita balay. Ilakamo mo't ti para kada kayo, Manong. Di na kami panunutan na ding. Basta magatang amin nakasapulan dagiti anak mo,
Tas tamot ang dagiti kasapulan ni nanang, ayusin. Masapul nga agornong ka, tapno daras sa makaawid ka matlaang ditoy. Uwan manong, katagyaman nak, tanda kayo amang kitkita kadagiti anak ko. Asino kumangit ang titinulong no sana da tayo. Basta di kagdanag, siyak ti makamo ditoy. Agornong ka tapno makaawid ka matlaang adagos, kat makadinamanan dagiti anak mo. Napagasatan ni ading ko nga Elsie ang naka-abroad man ng Emmy, banag apakaragsakak met, tanakitak tinalaos arigat na, nga uray idi saan pa'y ida pinanawan ti awan kwenta na nga asawa na. Adu ti inibturan na arigat, ngam talaga apursigido ang nag-abroad para kadagiti anak na. Kas itinapagnuman mi, ninanang ti mga saasikaso kadagiti kakaanakak anapanawan ti kabsat ko. Kat siyakmet ti pangipawpaw ita na iti kwarta, kastamoten asyakon ti makakaamu agumat gatang kadagiti kasapulan da, karamanen ti panagadal dagiti kakaanakak. Malaksid kadagita manang, siniguradok asaan amasayang ti uray sentimulaeng apagbambanugan ti kabsat ko, iji balasiw taaw. Iso nga inmanihar ko ana imbag ti kwarta, nga ipatpatulod na kanya. Ading, nakita mo ka di cellphone di ka adalak itay? Diyan nga ipakpakita na itay dismissal tayo. Jay nagpinta sa cellphone manong. Kanginaan sa akita ti cellphone day Jay. Wala ding. Nagpinta saan ka di? Kaya't kumuti ka siya cellphone. Pangalaam nga itigatang mo manong. At damot kwarta nga iba't patulod ni nanang kanang kalabner. Ibagak ka na uncle tayo gatangan nak. Sa bagay. Sige manong, naisuti ko nam. Ibagam to nga rod ka na Uncle Abner. Taso katamon itinapinpintas ti cellphone mo. Ada ko may bagak kada kayo. Anya day takanakan. Uncle, kaya't kumasok ka tan di cellphone ko. Daan nga minan. Kaya't ko di kasta cellphone di classmate ko. Di napinta sa modelo. Apay boy, saan ka din nagkurkurri ti cellphone mo? Sana ya ginatang dayta ni nanang mo sakbayan na pa ni Hong Kong. When uncle, ngam kaya't ko kumati na pinpinta sa cellphone. At damot siguro may gatang tayo, tadamot ipawpawit ni nanang akwarta. Boy, saan nagaputad day di abroad ni nanang niyo? Kanaday patpatulod na akwarta, kat gatangin yun ti anyaman na kayat yo gatangin. Mayat pa'y mo ti cellphone mo. Apay, gaputad da di abroad ni nanang mo, kat kayat mo mo ti pumada kadagiti babak na nga kaadalam? Uncle? Saan napidpidutan di inayo ti kwarta nga ipatpatulod na kada kayo? Pagbambanugan na day jay. Iso adi kay kumagbalin abarayo boy, wen? Ento nakalpas kayo ni ti panagadal yo. Kanadanto na talaga da trabaho yo. Sige, mabalin yun to nagatangan ti amin na kayat yo. Ngamno ita, saan na mabalin? Aramatan pa lang ti sigo da cellphone mo.
Tako namat nagkurkuri pa ilaan. Abner, anak ko, nakaroon sa amot ti kina-istriktom ka nagiti kakaanakam. Saan, nanang? No talaga ka sa Pulanda, ipaay ko. Apay ka din na saan, katadamat kwartada. Hangam no saan nga importante, nadingitak, saan na mabalin. Saan nagaputad day di abroad ti inada, kat kaslada mo ti nagbibiyagabak nang. Rumbang la sa limot mo tanda tinagbannugan ti inada. Amangan no agidarom ni boy ko ni ading mo nga Ilse. Amangan no sabalin to ti panakaawat ti kabsat mo kat gumuran to kan ka. Adakan ko na day ta nanang, no patsyon na di anak na. Nga masiguradok, pagyamanan nak to iti kastaunay ni Elsie into no may agbakasyon. Alang arod, bagbaga aktulatan dagiti apukok, tapno maawatan da, no apay akasta ti ar-aramidem kadakwada. Apay, boy, apok. Kasla gumurgura ka ni uncle mo nga Abner Di ka pa'y rumor dito'y silid mo no adda dito'y balay. Lola? Hala, ibagam kanyak no anya ti marikrik nam apok. Kasanumot namin, Lola. Nakaimimot na ang Abner. Nakay si stricto. Di nakpay kahit nga gatangan ni Tibaro sa cellphone ko. Apay apok, makamkamtod kayo kaday kadagiti daduma ka sa pulan niyo. Nang runa, no maipapan iti panagadalyo ko ni ading mo. Saan mat, Lola? Ititad na mat ti amin. Nung may papanan iti sa bala-balag, di nan ipay. Di na ngamin kaya't agastos kayo agastos. No anya laang din asisita, iso di unaan ni Uncle Yo. Kasla saan na kami nga anak taday siya abroad, Lola? Naimbag pa'y dagiti daduma kaadalak taday siya abroad ni tatang uno ni nanang da. Na nagpipintas da gitar aramatan da. Dagiti gamit da. Makapapalmot namin, Lola. Saan ka rumbang nga umapal apok? Di importante, makaadadal kayo kani ading mo. Uray no ni nanang yulaang ti mangisaksakan iti amin. Iso ang nagasat kayo kit dia. Tauray pinanawan na kayo ti amayo. Di na kayo binaybayan ti inayo. Ken adda ni Uncle Yo, abang tartarabay kada kayo. Ay na, maragsakan kami, tanakabakasyon kamutlaangan, anak ko. Wan nga rod, nanang. Sigurado nga ado ti pasarabo mi, nanang. Wan Wan anak ko, ado ti ginatang ko para kada kayo.
Kastamot para ken ni Lola Yo, ken ni Uncle yung Abner. Ay, Apaya nagsinaay kay tinaunag apok. Lola? Amuklatan anak ko. Rumbang laeng nga ada pasarabo da Uncle Yo, ta iso timang tartarabay kada kayo. Ha? Kumurgurang amin ni Manong ken ni Uncle, Nanang. Wala ni Ading. Ha? Ay, saan arumbang day taapok? Nasigpot ni Uncle yung Abner. Lola? Punasam no anyaman day taaguram anak ko. Saan na nasaya at day ta? Nanang? Bayam, takasaritak to ni Uncle mo nga Abner. Tapno malawagan no anyaman day taagumurguraam ken kuana. Maragsakan nakta nakabakasyon ka, Elsie, ading ko. Wan Manong, pinagbakasyon nak ti amok, sakbay amang rugi man ti kontratak. Nasingpot da Manong, iso nag-renew ak. Kasta ka di ading. Nagkinasayat nga ron ta nagbakasyon ka. Tapno umilumot kan kadagita anak mo. Kasta kami mo na kan ni Nanang. Agyaman nakiti panangas asikasom kadagiti anak ko Manong. Amok adakkel nga obligasyon ti imbatiken ka. Di mon pananutan day ta ading ko. Amok ka adda kayat pa sa lutsudan kanyak. Naibagan kanyak ni Nanang ti may papaniti day ta. Manong, Elsie ading, di mo ko masinsintiran ti panang disdisiplina kadagiti anak mo. Nang runa no may papanan iti panagbaray uboy. Diyak idayim imutan. Salsalimat mataklang tinagirgirigatam ading ko. Ubing dapay, kat saan dapay maawatan unay tararamidag. amok day ta Manong. Mamin anumot abagbagak dagiti anak ko, nang runa ni Boy. Diyak kaya ta may ruwam da. Nang runa pa'y katamuda nga da ka di abroad. Noon niya ti importante ka sa pulan da. Iso lang ti ipapaay ko kadakwada. Ket adakin kan, no patgam ti kidkid dawon ni Boy a cellphone. Ket noon niya man pa'y ti kaya dagatangan. Manong, Nasaysayat mat lang amin nagapukon ka adin ko. Ungayam. Alam da ito'y. ha? Libreta ti bangko, Manong? Wen, Elsie. Naurnong amin dita dagiti sobra iti patulod mo kanya ka kwarta. Diyak amin na usar. Tanan niya lang ti importante. Iso lang ti naggastusak. Sikan ti mangidulin iti daytoy. Agyamanak Manong Abner. Ala, nagdakkel agatad ti linaon ti libreta ti bangko, Manong. Wen, Elsie. Inurnong ko talaga dayta tapno adasang petam. Kat kasi tinakonakon. Adaken kan. No patgam dagiti kidkid dawon dagiti anak mo ajak impaay. Kaya't ko sa ka mismo tagdesisyon no may papaniti dayta abanag. Takayat ko nga ito nagsubli kay di abroad. Maawatan danton no apayakas di tararamidag kadakwada. Di ka agdanag, Manong. Ipalawag ko kadakwada nga agkabsat. Kat amok ang maawatan dan tumatlaang ti amin. Agyamanak tanadaanak iti kabsat akaskan ka, Manong. Marik na kasanak nga agmaymay sa iti dayti apan nubok anay paay kanyak. Agyamanak unay kada kayo kaninanang, Manong.
Idi apa nagbakasyon ti kabsat ko manang Emmy, nalawlawagan ti amin. Kat kasta unay aragsak ken panagyaman na kanyak, taamok asinalimot-motan ti kwarta ang nagbannugan na. Nalawlawagan mo't dagiti kakaanaka, kat naawatan dati amin. Iso nga iti panagsublimanan ti kabsat ko iji balasiw taaw, nagbalinan anaanayas ti amin. Ita addan iti sekundarya dagiti kakaanaka, kat adapay lang iji Hong Kong ti kabsat ko, takayat na pa iti agurnong para iti panagkolehyo dagiti anak na. Maragsakan akmatunay manang, takas makitak, kat naragsakan dagiti agiina, tanasaya atan ti biyagda, iti likudan ti panang tallikod kadakwada ti amada. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Abner. Abner, pagayam ko. Naggasat lakit din ni Elsie akabsat mo, tanaaddaan iti kabsat akaskan ka. Adong aminan ti agdinamag ang nag-abroad, kat mismo adagiti pa'y kapamilyada ti mangiruruman kadakwada. Daytoy ngamin ti agdadataan na ladingit a kinapudno. Ado kadagiti adda iti balasiw taaw ti kabagyanda, ti mangipagarop anapintas ti panagbiag dagiti kakabsat tayo nga OFW iti pagilyan nga ayanda. Di dalaam mo no kasano ti rigat a mapaspasaran dagiti kakabsat tayo a maibilang abaro a banwar. Ngam na idumduma kapagayam ko, taamom asinalimot-matan ti kwarta nga ipatpatulod ti kabsat mo. Saan mo aginundawayan ti panagtaleknaken ka? Amok anasaya at to ti masakbayan da nga agiina, gaputadda kayo iti inam amang tartarabay kadakwada. Sapay kuma taging ga iti panag for good ti kabsat mo, kat agtalinaed ti kasta agalad mo. Kararag ko asapay kuma, taad-ado pa'y aparabor ti sumangbaykan ka, gapu iti kinasayaat mo a tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugod, iti danal tibiyay. Adda kamot gayam nga agkapkap dito'y sirok ti poon ti manggalakay. Wain bakit? Naimimbag dito na pari irbasek. Nagtaka namin na talaga ti simpona. Day takadila ang tirason, lakay. Itay pa'y kami napalpaliiwan ka manipod ijay balkon. Kasla nakaununag ti pampanunutam. Nadraw mamut kaya ang bakit? Bigbigat, akas na tilangam. Apay aya. Ron, bakit? Umatanan tinaitad ka na tapawayway. Tapno may sublita ti kwarta. Anang isaldaan tayo ti talon tayo kanisar duminadaw. Ah, ay, wun gayam nga agpaiso. Kasadun nga taday talakay.
Sapay maudin day to'y apawayway na itad ka data. Un nga raod. Manya nga iti maramidan ta. Kapilitan nga laanan ni Sir Dominador ti talon tayo ano saan ta makabayad. Kapilitan mo't gamin nga isaldata iday. Tapno makapagtuloy nga agadal ni Jenna nga apo ko ta. Dahil lang ti ultimo remedyo de bakit? Katawan pa nagbabaway tadakal tinaitulong ni Sir Dominador. Tapno makaturpos ni Jenna iti panagadal na. Anya nga road no kastanto ti pagbanagan na. Aklunan ta, no anya man ti agbalin a desisyon ni Sir Dominador, lakay. Jenna, apok. Agluto ka to ti merienda inton bigat para iti sa nga ili tayaw. Apay apong, asino ti umaya sa nga ili tayo? May bagay tayo ni kaka na store nga umay kano dito balay inton bigat ni Sir Dominador. Jay, nakaisaldaan ti talon tayo apong? Wen, apok. Apay nga umay dito'y apong, anya ti gagara na? Umay na siguro ipalagip nga itabulan. Di mauda pawayway nga intad na. Tapno masaka tayong tinaisalda at halon tayo kankwana. Ha? Ay, kasano nga rodan apong? Sapay awan pa'y maibayad tayo kan kuana. Ay, awan di mabalain, apok. Taawan mo ta talaga ti maibayad tayo. No, kuna nangalanan ti talon, ay katawan ti mabalin tayo. Ngam napatag kada kayo ti talon apong. Kunak tumot ngamin idi nga agsarda nga klaangan nga agadal. Tapno di yung maisalda ti talon. Ngam nagpilit kayo mo't ngamin. Sana balin, apok, ta nakaturpos ka mo't. Day talangan ti panunutin tayo. Ngam apong. Alan, di mo panunutin day ta, Jenna. Yung kakit maturugan tanay, rabi una yun, apok. Alan, yung kaginanan. Naimbag-abigat yo, Sir Dominador. Naimbaga-bigat yo, sir. Kastamot kada kayo. Amo ka na idanon kada kayo ti umay ko itangal daw dito'y balayo. Uwin, sir, kahit ang mobil at tanon niya ti gagarayaw. Kasta nga agpaiso, sir. Kat kasano nga rudan. Itan ti maudi apawaywayo. At ka din pagbayad yo. Sir Dominador. Ay, Dahil tangarot ti problema, sir. Amo naman tinapasama kiti dadalapos ti bagyo dito lugar tayo. Awan nagmamaayan dagiti mo ulamay. Napirdi amin. Isong awan naapit may amulami ita. Nga iso kumati pangalaan may ti pagbayad may kada kayo. Kat kasano nga ruditan. Di ba kat kukwa kung titalon niyo? naimbag-abigat yo, sir. Agmerienda kayo, pay. Ha? Nay, adamot gayam na pintas sa balasang dito'y balayo. Iso ti kakaiso na nga po ko, sir. Iso ti pinagturpos mi ti panagadal na. Iso na isaldami ti talon mi kada kayo. Kastaya. Naimbaga-bigat mo ba napintas atayag? Katagyaman na kiti merienda nga inyag mo. Pasensyaan nyo lang ang tinabaulan mi nga ipasango kada kayo, sir.
Naimas da ito eh. Ti nasaya. Sumango kamot kada kamin. Taglalang lang tayong agmerienda. Kaya't kapaya makasarsarita na pintas adayag. Lakay, basta awak taklat ang nagbaliw ti puloy ti angin. Itay nakita ni Sir Dominador ni Jenna. Nga raw, bakit? Nalipatan naman ti kagara na kanata. Timot na kininistorya ka ni Jenna, ti aramid na. Ay na, delikado lakay. Mariknak nga da pa naggusto ni Sir ka ni Jenna nga apo ko ta. Kasta nga ta. Umubay nga amang ni Jenna ngam ni Sir Dominador. Imposible kaya to ni Jenna nukas pangariga nagdaton kan kuana. Ay, kanyak ba't kaya't angag sa ba ni Jenna kan kuana? Sa bagay, nasingpot ni Sir Dominador kan baknang pay. Ngam kasi tinakunamaon, tsakmat kaya't nga iso ti pagsabaan ni Jenna nga apo ko ta. Lakay unay no maidilikan ni Jenna. Dahil tala kuman ti panunutan na. Sa bagay, adamot panunot ni Jenna. Kanadupay ti arapaap na itibiyag. Ay, saan ba na day ti panunutan talakay? Urayan manin ti umay ni Sir Dominador dito'y balay. Masansan mo na sumarsarong karni Sir Dominador dito balay. Talaga ka dinagdat-daton kan ka? Wan apong, Katimbagam ko man natin desisyon mo, apaw. Lakay unay para kan ka ni Sir Dominador. Sana kaskan kuwan at arapap ming agbalin nga asawam. anya ko matidakas na apong, kat balo mo ni Sir Dominador. Kan awan anak da, itiday di asawa na. Ha? Ano ti kaya't mo asawa in Jenna? Gusto ka mat ka ni Sir Dominador? Amo ka masursurok tumatlaang nga ayatan apong. Ngam adda kondisyon adinawat ko kan kuana. Nukas pangarigan aklunat ti ayat na. Anya kondisyon da ita? Makikalay sa aklaang kan kuana. Nulipatan nanti utang yu kan kuana. Anya? Naisalda ti talon da apong ko kan ni Sir Dominador, tapno maituloy ko laang ti panagadal ko manang Emmy. Gapo iti kinarigat ti biyag mi, saan min anadundun daytoy, aging ga iti dimteng ti maudi apawayway ana ipaay kada kami. Desidido idin ni apong ko alakay, abaybayan nan ti talon, taawan kat nga rod ti pagbayad mi. Nga manipod idinakita nak ni Sir Dominador, kanayon moten asumarungkar iti balay mi, kat impudno na nga adda panagayat na kanyak. Kinapudno naman ang awan apulos ti mariknak aparakan kuana. Ngam napanunot ko aday jayan ti gundaway,
Tapno makasubadak iti kinaimbag kanyak daapong ko. Imanugotak nga rod ang nakikalay sa ni Sir Dominador. No lakit di, talipatan ng ti utang daapong ko kankwana, kat maisublin ka daapong ko, ti titulo, ti talonda. Sana rumbang aramidam ti kasta, Apok. Huwag na pook, saan ka makikalay sa ni Sir Dominador? Tapno ba isubli lang ka na tayo ti talon tayo? Ay, Apo ay. Nakaikadang ako napong. Panawan mo tan, tapno masubadak amin a sakripisyo yo para kanyak. No saan aga po kada kayo, jak amon no anya tinagbambanagak. Agam saan na babae ni ti pan nakikalay sa miti lalaki di mo matay ayatan. Didak pagdanagan apong. Amo ka masursurok tumatla ang ipatag ni Dominador. Nasaya at matatao. Ha? Di kanto nga tagbabawi iti udin na apok. Panunot kay tanta na sa papay, Jenna. Apok. Awanan tiron ba nga panunutag apong? Desidido akon a makikalay sa kankwana. Basta tong palon na tinapagnumuan mi adwa. Manak tayo manugot ka na makikalay sa kanyak, Jenna. Di kanto pulos agbabawi ang makikalay sa kanyak. Ipaay ko ti amin nakasapulam. Ipaayan ka itinarangay a panagbiag. Umdasan na tong palom tinagtulagan ta adwa. Wen, Jenna, di ka agdanag. Sakbay ti kaaldawan ti kalaysata. Isubli kon ti titulo ti talon nyo kadaapong mo. At damay sa asao, iso atong palak dayta. Agyaman ak unay. Katnam na maam nga aramidak tumot ti amin. Tapno maikariak nga agbalin nga asawam, Dominador. Agyaman ak unay. Kasarita kong daapong mo, tapno may saganan dagiti rumbang nga may sagana para iti panagkalaysata. Kat mapagnunumuan tayo matan ti pizza, ti kalaysata. Kablawan kayo, Jenna, Apok, Sir Dominador. Kablaawan kayo adwa. Agyaman kami. Agyaman kami apong. Sir, sakante makamukan ni Jenna nga apo ko may. Amumot ngayon patpatag may tikas taunay. Italaang amayadayo kada kami ni Jenna. Namnamaan may ataripatwam anaimbag. Di kaya danag. Itataasawa ko ni Jenna. Namnamaan nyo ngay paay ko ti amin na pagragsakan na. Kunti na saliwanwan na panagbiag. Agyaman kami unay, Sir Dominador.
Pulas ka, Jenna. Mapandagatan ka dagiti ka sa pulam. Saan na masapol, Dominador? Ado matikawas ko nagapo iti balay. Kan adakla ang matiti balay. Sana masapol nga igatangan nakpay kadagiti ka sa pulak. No, paparuan ta amin nakawus mo. Kan gatangan ta ti amin ang masapol mo. Dominador, Kan mapantaglan si ti balay ti maysa nga amigok. Naurnong amin nagagayam kan dagiti pada ka negosyante ijay. Masapol ang mayam amu ka kadakwada. kasapulan ka di pa'y dayta? Rumbang laeng. Kaya't kung ay panlakal kadakwada na asawak ti may sa akapintasan na dayag iti lugar mi. Ti kayat ko, lukasano ti panangirespeto da kanyak. Kastamot laeng taramidan dakin ka, Jenna. Natungpal tinagtulagan mi ka ni Dominador, iso ang nakikalay sa akin kwa naman ng Emmy. Nasingpet kan manang ipatag nga asawa ni Dominador. Nagbiagak ana sa liwanwan, kan dinakpulos paritan at tumulong kadaapong ko. Nagbalin ana ragsak dagiti umuna atawan ti panagdan nami, iso ana sursurok matan nga impatag ti asawa. Kunak nagtultuloyan ti kasjay a kinaragsak kumanang, ngem saan matgayam. Agingga iti maysa nga aldaw. Nagapam, apay apimanaw ka dito balay ajak amo. Ha? Apay makaungat ka. Napanak lang si marungkar kadaapong ko. Sigurado ka? Ngay jay laeng tinagapam. Sa dino ko mapay ngay. Ijay lang matipapapanak na awanak diti balay. Kanaguray ka. Apay, agdwa-dwa ka kanyak? Sigurado lang nga pud no ti ibagbagam. Diyak kaya ti malukloko, Jenna. Sa bale ka makapungto. Saan ka aluklukwan? Awan ter aramida kadakas. Pues, manipod ita. Masapol nga agpakada ka kanyak no kasta arumwar ka. Tapno makuyog ka, iti sa di naman napapana. Saanan na masapol? Maisturbo ka lang iti trabaho. Apaya di mo kaya takuyugan ka? Mabayin ka makita ng iti tao alaklakay ng sikat asawam? Saan na kasta Dominador? Apay ko mga ibain ka kat asawa ka. Nasayat nga ron no kasta. Ulitek, diyak kaya ti malukluko, Jenna. Tandaan na maakanayon dayta. Nasaya ata si Mang Patkan. Apay tinong panak. Sino ti lalaki a pinastrag mo diti balay? Anay ko, masaksakitan. Sino kuna? Awan ti lalaki a paspastral kag ni di balay. Sino nga ron ti lalaki a nakita da simbrak diti balay iti aldaw? Ha? Diyan lang nag-deliver iti danom ti simrat ditoy. Diyak mabagkat nag-deliver da mineral water. Iso na kisarita ka mabalin ka ti sirot na laangan. Makita. Da simbrak ka lalaki ditoy.
Anya tinarami dyan tinadjay alala. Awan! Awan! Amoy agas na tinday ti panunot mo. Awan tinaramit ko, anakas. Manipot ita. Saan ka na mabali na rumwar dito'y balay? Kandi ka matin nagpastrag iti sa balay at tao dito'y. Ikanda dokteri daw tunggal panawan ka dito'y balay. Pimanawan ni Dominador. Kat kasi ti sigod. Inkandado naman ang tiri daw. Apay nga takal lahat ang nagbaliw ti asawak. Nagbalin mo tan aman ng imon. Saan matakas di idi? Kan amo ti Diyos ajak gulguliban ti asawak. No kaano pa yan nasursurok nga ayaton. Saan to nagbaliw ti ugali na? Am ka na panawak at sumuro takit sa bali ang lalaki. Una yan ti asawak. Sigurado ang mas daaw itanda apong. No apay ajakon sumarsarong karkadakwada. Jakmat kayat amaamuanda ti panang parparigat na kanyak. Kayat kung agtalinaad iti pamati daan na singpot ti asawak. Jak kayat asidirendak to. No apay ang nakikalay sa akin ni Dominador. Aday takat gapo kadakwada. Kan, jak kayat nga ibabawi ni Dominador ti saritaan mi. Iso ang nakasagana nga agsakripisyo para kadaapong ko. Apay nga tangaging ga itakatawan pa iti asawak. Rabiin, rumbang ko maanak kaawi dan ita nga oras. Ni, sino nga tati umawawag? Hello? Juan, siyak na rin ti asawa ni Dominador. Ha? Anya? Diyos ko, anya tinapasama kiti asawak? Sa dino nga ospital ti ayan na. Sige, mapanak di tayo tamot laang. Agyaman na kiti panangawag yung kanyak. Bye. Nas ka na makarwarap diti balay. Tap na makapanak iti ospital. Makamuditan. Kapilitan a buong laangan di sarming titaway di komedor. Ijaya ka rumar. Napyay di ta nababalaang. Kabalak ti rumor ijay. Dominador, siyak na ito'y ni Jenna nga asawam. Nagkutitikikit ti asawak. Lumaban ka. Di nagpampanawan. Diyak ka bala numapukaw ka iso lumaban ka. Pangaasim. Agluluwa ti asawak. Madlaw akayat na apatpatan ti imak. Nupay sana makapwersa. Ay-ayatan ka, Dominador. Lumaban ka. Kabalam na ita. Andag lang dito'y sibay mo. Di nagparawan.
Maawatak ti kayat mo nga ibaga. Di mo panunutan na iti nararamid mo kanyak. Napakawan ka. Asawa ka. Iso na po tagkaunay kanyak. Ay, ayatan ka unay, Dominador. Isuwag pahimbag ka. Dominador? Diyos ko. Limo ka, yan di pa ng putput na itinakulap ko. Dominador, asawa ka. Di nagpanawan. Dominador! Nagado ti imay nakilamay ka ni Dominador, apok. Wan nga ro, Jenna. Mga pakitaan na saya at tao, di asawam. Wan apong. Nagsaya at atao ni Dominador. Amok nga inayat na kitikas ta unay. Iso na lang. Tanagsapan mo ta pinanawan. Naatake. Kabayatan ti panag-meeting da kadagiti kasosyo na itinegosyo. Kailala tao. Sapay nakasingsingpit. Sigurado ang maikawa akto iti kaawan na napong. Diyak amuno niya ti aramideg. Diyak amuno kasano akamang rugi. Di ka agdanag, apok. Saan na ka abaybay anti Diyos? Unati ko na ni Apong mo, bakit? Apok, no maipapanmat ka dagiti na panawan ti asawam. Patsik nga da abogado nang ibilinan na iti amin. Iswadi ka agdanag. Hindi no tamaornos tumot laeng ti amin. Anok dagiti na ibati na kinabak na. Naawan mo tan ti asawa ka, apong. Ay, No kaano ang nasursurok nga inayat. Isumot ti pupusay na. Nagsakit, apong. tulungam tabagim, Apok. Amo ka saan na nalakangam at kami lang dito'y ka na Apong mo bakit amang suportakin ka. Saan nakabaybay Jenna? Agyaman na kada kayo, apong. Diyak mo noon niya ti mapasama kanyak dawan kayo. Manipod idi. Aging gaita. Adda kayo akanayon amang sarsaranay kanyak. Iso nga agyaman na unay-unay. Laat ti ipupusay ti asawak, gapu iti pan nakaatake naman ng Emmy. Kalaat a pinanawan nak iti kangitingitan ti panangipapan na, nga adda sa bali nga araramidek. Nga maawatak no apay ang nagbaliw ti ugali ti asawak. Naaddaan iti insecurities, gapu ta ubingak nga amang ngam iso. Amken na apanawak, wenno isukat ko iti sabali. Dayjay kumamot ti kayat ko apanagnakan kan kwa na.
Ajak tumabalin nga isukat iti sabali, tanasursuro kon nga ayatan. Ngam naladawan ti amin, tadyakon na iparik na daytakan kwa na. Aging ga iti ipupusay na, jak pulos imbagbaga kadaapong ko ti inararamid na kanya. Iso ang nagtali na ti respeto dakan kwa na. Apaman ang naitabon day di dominador, siya kon tinagituloy kadagiti napanawan na negosyo na manang. Kat aklunak, aglaplapusanan tinaibati na kanyak. Jak matan na kiasawa apulos. Sinalimat-mutak dagiti naibati na kanyak, kan impamaysakon ti atensyon ko kada apong ko, aging nga addadapay laeng abiyag. Sapay kumata nakaibati ti adal ti padas ko. Agyaman ak unay manang. To'y pagayam mo, Jenna. Jenna, pagayam ko. Deserve mo amin ang mapaspasaram a kinarang ay ti panagbiag mo. Gaputa may saka anasaya at atao. No pay di mo ay ayatan idi ununa na ti asawam. Kan adda dagiti madi a naaramid na ken ka. Nagtali na kalata na saya at nga asawa iti day di dominador. Kan amom abigbigan ti utang mo ang naimbag anakam, kadagiti tao anang tartarabay kan ka. Sapay kuma tagtali na ti kinasaya at mo a tao, tapno adadupay aparabor ti ipaay tinamarswakan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.